Akiremereria Nebe emechando yabeire emenge Nyamusi oyo omoitongo Kwayaeteire amange omoitongo Amariga kera rituko omoitongo Kwayaeteire amange omoitongo, Gakiremereria ankio mbokie buya. Omoitongo, Kwayaeteire amange omoitongo, Amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, Gakiremereria ankio mbokie buya. Teiyo kende, inachete nkaoria korwa nomete mwa Obama, omochokoro bwa Obama, nachete nkarusia ekemeri. Oyo bono omote oito oyo Kenya, oyo kong'u omosapilist. Oyo omwabo Osakayo, Osakayo na ekerogo. Bono eye na esemo yaye, emete emete naro toramanya, ndete ngoake naende emete nerasimete igaa. Type ya ekerogo, ya ekerogo lakini eke na egekuguche, eria emori egokunurugwa yasimora kebera kiarwa. Eyio na emete ng'a ase nokoorokia, naye bono naende Nyasae namotebetie asimeke amariogo gete ya emete emene. Baba omino nakoorogetie korigia emete emene? Ekero omwana amenirwe. Okomosuntera kwamoa noigwete? Nkworogetie binto ebi? Eh, bono roche iga, tigoikire aa, togoro igaa nataka koigora eparliament, namotebi, igaa nabo ba preferred chiria baetete efinancial bill, engaki eria yaaa obwaye, bagateba ng'a igaa nabo etakeire ebekwe eparliament igaa, Kisii parliament. Bono bakangoria oboremo boria lakini chibesa chiria nkaria. Bono omoisia ongacha nkamotebia ng'aki, beka emete iga onsi, toigore nonye Mau forest, ntuke akagacho gwa akamwana aka, ngagotoa chibesa, eh, sabweteri buya? Eh, bono igaa noche igaa, nabo ogocha otenye, igaa naende ebinto ege omoisia oyo nateba ng'a nomere egento lakini inche aye noroche kende? Eh. Omoisia oyo nateba ng'a nomire ebinto omanye nochi kende eh? Bono nochi nonye omote oyo toranyomanya baba, bono omanyete ebinto mbire omoisia atanya gokworokia. Soboki, naki teba? Naye nkorigia korwa mambia tindakora. Inche nonde, naenda narara chinsiaga maate, naende nabuga rende tiga ntire iga, avocado omorero nara ng'a nchire igoro aria. Kwani ng'ai chiare gochia? Bono, nachi nateba ng'a tiga nchire ate naende, rero nari narenge free, nintwe chichigoo nyancha amache kwane. Bono noko nomo nomo nokoondoka sana ng'aki, inachire naende timaeti ng'aki naende mwatwete ase eng'encho nanyora igoro chiture. Bono ng'ora togototega mama. Eh? Inche ninche gotwa avocado? Nyaboke mama nare ebitang'u biokorina chi eri avocado igoro. Bono inche ninche inde ebitang'u nkorina avocado igoro ngotwa avocado nkoiywa. Inche aba naye omokusu nimaete naye mama agotumeka nka igaa. Yaani motarora ki amorwaire. Nachiakerete ebire esabu kumbe morairi mori korara toro. Inche nare gokorigi, mbwate ng'a nangokwanera. Oo. Nwanche nkokwanera keigo? Nyaboke gokwana gose namato akoigwa. Oyo nomoafakado oria ong'umbu, avocado mero chiro chia ng'umbu tiga ne chia gusii aa, korie enda yagosarekera. Echi nechi chia chibwate vitamin, chigatwara na monofenasis yaani nebi ebire yaani eria egokonya ebirengererio enda, noigwete? Bono ekang'u na ebirengererio biria nakoo biri konya obwate iga, ekang'u ekwabire, omoisia okang'u nere nachete agotwere eh, tionya gotwara ebirengererio, nore buya iga bori? Mbuya ande. Eh? Mbuya ande. Eki naki nagogotebia, bono ogochakera rero oche iga, twatara, kwarorire? Gose gose emawe koba. Gochia nonya gocha igaa, gochia onya korema iga obeke egeticha, gekoba eh, aye bono kora iga, iga ng'ike ase egetega nabo nakoira, toumerane chinsa marogoba ngochane. Mokaya. Ande onsi ase ore teri atinguire. Ning'inyorete kera egento mokaya. Ning'inyorete obwanchani bwaito inche na aye. Korende teri ase ogwancha kwane buna totiganete igo inche na aye. Nimete abaibori bao mbaganchete, mono mama omino. Lakini nimete rituko erimo ntomerane. Naende rituko erimo ebinto mbibe buya mokama. Mokaya, nimete nonya inche ase ore nkonde ngende buna okorengera. Tobasa kwenda ong'ebe gaki mokaya. Inyora chiira gwantebetie otaragenda. Inche tinaiga. Korende nebinto biakorekanete ime nibigerete ntari nonya. Lakini nimanyete rituko erimo ntonyorane mokaya. Ande onsi ase ore mani nigwanchete. Moiso onde nkwangoserete, yaani ontebe ng'a tindi gwesiria nyaboke inche omwana omino. Oyo nobororo bwakogera. Eh? Obororo Yaani mpaka bwakogera. nko mpaka Omonto mama buna ngachete bono omanyete, bono nabo nabo okora kero ogechire okogechwa buna onde bwensi, tokonyara goecontrol. Nyaboke omanyete aye nomwana omino, mpaka Yaani mpaka nkoiborie mpaka yaani kwabeire yaani ogo behave siku hizi buna Alisababu. Tiga naye gaki. Eh? Eh, bono kana Tiga naye. Eh, sinatigane bono kwangoteba naki? Nacha ngokwanere ng'ora. Mm. Gwancha otegerere kogwancha. Eh, eh, inche bono tinigogopinga, omanyete aye nomonene, inche nomokogoti. Ki kwamoire gonkwanera ase obwororo, inche ning'o? Bono oroche, Nyanchama nagokonya. Nyanchama nagokonya. Nankonye. Aye buna oroche Nyanchama nagokonya. Inche yane tinkerochi, tobua ngokogenga ande, oyio nere mokagwa, lakini nagokonya. Nyanchama nankonye inki atankonyera? Bono oroche obarebi aba, inki korwa mageta nki akorire kare? Bono tete nkoborie, Nki akorire? eh eh, buya sana. Tete nkoborie, yaani omonto ogoika iga otarabwata nonya riko, ong'e gokora amagenderero? Ase omonto obwate obongo tari agoika gakogochi konywa amarwa, na gotara amakori ime gocha botuko nyomba. Ekio inki bono? Igo bono eki naki nyaboki kiakoreta gocha koo onde eywo bono naki amang'ana araywo akoreta kondigia kondigia ribororo ase iga korwa bogakiete. Omanyete bono nabo nkobekera amariogo. Ekero nkogokonya totageti ngokonye. Kwamboria ng'a naki nacha gokorigia gose ndoche ngosira ore bosa, eh, tari enkeroche nonye inche. Omoitongo.